Pas ècapo' Kè Muslim mangkèn, pas èpagratis, torè. 2.500 pas èpakanè èpagratis. Iyâ, bânnya' santrè. Makè tang ana' terro sabâ' dissa' engko'. Sala rajâ konè'na polè engko' ghâbukka dhâggi'. Nambâ bârâmpa bân santrè taon satèya. Adaftar kadâ' ko' dhâggi'. Ko' mondhugâ kèya ko' Nabi subhanahu. Pasabbhâr, sè noro' WNA Plus sè ta' berangkat rè-bâri'na. Moga-moga sampèyan ollèya panggilan jhughân dâ' ka Mekkah Madinah, èngghi. Bân ghulâ omroh bân Kè Muslim nèka tanggal 23 November. Ghulâ molodhân omroh, tapi dengan travel lain. Tapè dengan Arudam tanggal 23 nèka, ghulâ ollè bonus dâri Kè Muslim. Lambâ' Kè Muslim nèka. Dhâddhi ghulâ pidato teppa'an Ra Hasyim, Gus Hasyim ghulâ perkawinan, korban dhi', Ji. Ayo, èberri'na engko' bân. Ghi' buru. Tatkala kemudian ada wisuda tahfidzul Quran, è dâlem beliau. Korban dâ' pasa'an, apidato neng pesantren ko'. Ollè biaya omroh bân sini. Kan ghulâ ta' pernah endâ', dhimèn yâ, Jeng. Mara, Ji, 10 yâ, kadâna. Èpatabâri pèssè kadâ' ghulâ. Mungkin ètemmo ghulâ, yâ, ghi' ngartè ka pèssè, jadi mungkin ètemmo. Karna bâ'na pidato è bengkongku yâ 10 juta, Ji. Èberri' ongghu ghulâ 10, bân Muslim. Ghulâ ngoca', "Enjâ', Ji, bân tang kanca ko' ta' mungkin ngala' rèya." Mon bân jhât maghi, marè kala bengko. Kèng bâ'na dhâggi' apidato è bengkong kèya. La persis, yâ. Pidato nongko èbâghi polè ka bâ'na dhâggi' neng dissa. Oh iyalah, mon temmo neng pesantren, pas sakè' Muslim. Dhâddhi beliau pernah dâpa' ka bengko pon, pidato neng compo' ghulâ nèka, pada saat itu beliau itu sakit. Pas ada operasi usus buntu. Can dokter sebulan istirahat. Ètarè' ka pangajiân ghulâ Sya'ban sè sabbhân, bulân Rebbâ sabbhân, karè 16 arè. Dâ' remma, Ji, ko' ta' bisa, rè. Kodhu istirahat sabulân. Engko' ta' abhânta masalah pidatona bâ'na. Sè 10 rè pas dâ' remma. Kan ko' ngoca' èpabâliyâ bengko, yâ. Can Kè Muslim, yâ bâghi dinna', Ji, enjâ' rè ghi' ta' pidato, bân. Dhâddhi sampè' mangkèn bâdâ ghulâ ghi' pèssè ghânèka. Pokokna mon ta' pidato la dinner, nè bukka jeng lagi. Dhâddhi ghi' èarep taon dâteng ngono ghânèka. Sibuk malolo bâlâ dinner. Dhâbuna Kè Malik ghi' burung. Nèka dâri Lumajang langsung ka kanto, langsung molè. Pangartè, Kèyaè? Mon la sanèka ghânèka kaulâ apal, ampon. Èngghi. Èngghi. Apa? Artèna ghânèka dâ' onjhângan polè, ampon. Langsung aghubâr ghânèka. Sampèyan masa ta' ngartè, Kèyaè, ngono. Abdhina la abit akanca.